Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара 2018 год дора. Август месяц бора, къаьстина туьрмахь ву со. ХӀара видео, иншааллахӀ, цкъа яржар хир ю хӀара, иншааллахӀ, шен заманчохь дӀасакхоссуьйтур йолуш ю хӀара. ТӀаккха хӀара яржо вай ниет хӀун дара, вай суд йолчу хенахь вай элира вай нохчашка, вай судехь Австрехь хиллачаьрга. Нохчий, элира, шуьга сиха ма ло аьлла, шуна хӀумма ца хаьа аьлла. Со суд чохь хилча дагадаа деза иза. ТӀаккха суд хьалха дӀа а хӀоьттина, «Мы объединились с Россией против терроризма» бохуш дӀайоьдучу суд а йолуша, Рамзан Кадыров законно избранный паччахь ву бохуша дӀайоьдучу суд йолуша, цу чохь хилла нах ду шу. Ас шуьга элира нохчий сиха ма ло аьлла. За грузинское событие, цигахь бераш дайийтина болу нах а, бераш подставить дина, гӀазкхий ФСБ-гара ахча хьаэцна болу нах а, хӀинца са чохь бу шуна и нах. Вайна бевзаш бу шуна и нах. Вай дӀа ца кхалхадахь, АллахӀа вай кхойна, хӀокху туьрма чохь са тӀееана яцахь, АллахӀа са дӀа ца эцахь, умматан хуур ду, иншааллахӀ. Тахана со ФСБ-хьа гар ву со Кадыровца хилча. Суна террорист ву аьлла хан муха туху ца боху цхьамма, хӀей, нохчий сиха ма ло ца боху цхьамма дуй, инна маӀал сабирин, хӀай уммат, декъий ду цигахь дуьйцуш, декъий тӀе ца эца гӀерташ, моцца те иза ца боху цхьамма дуй, сиха ма ло боху. Иза Кадыровца хилча суна террорист ву аьлла хан муха туху ца боху цхьанне дас а дуй, хьалха довла гӀерташ Ӏеладитинарш дуьйцуш ду шу, цхьа а хьал гина а вац шу. Цигахь хилла а вац шу дуй, цигахь бераш хьан подставить дина хууш стаг вац шу. Ну, иншааллахӀ, АллахӀа хоуьйтур ду. Тахана Кадыров Рамзана Хос-Юртахь хьийзийна ву со. Кадыров ас къонах вац, къонах ваьлла, лар тӀе ваьлла вац иза. Цунна лаьцна цхьа а вац и къобалвеш верг. Кадыров задача кхочушъеш лелла вац со дуй. Ас Кадыровс хьийзийна ву со, ас Кадыровс йиш дӀайигна хилла ву со. АллахӀ гуш ву иза, сийлахь АллахӀ умматан бусалба нахана хууш а ду иза. Сагатдеш дуьйцуш дац вай. Далар АллахӀе ду. ТӀаккха Кадыров Рамзан Хос-Юртахь ракеташ охьаяккха бохуш, хӀора буьйсанна хьала а вогӀий, мел цӀий дӀадеттайча, са чохь дуьтур дац, ара а доккхур дац бохуш хьийзийнарг ву со. Рамзан Кадыров, хьо таг яц, хьо борша а яц, кхетий, хьо Делан мостагӀа, хӀора буьйсанна хьо хьала а йогӀий. Ахь суна еттачу хенахь вела а воьлуш ду. Юха хьан дендас суна коьрта Ӏаса еттачу хенахь, пӀендарш юкъе Ӏаса Ӏуьттучу хенахь, хьо шайтӀа ду, хӀара де дезаш ду бохуш, вайн дицделла ма дац иза, кхетий, вайн дицделла дац иза. Ахь оцу суьйле йоӀанай сан камера чу а яьккхина, тӀера хӀуманаш дӀа а яьхна. Цунна йоӀана ца етташ, суна етта аьлча, хьайн шайтӀийша кӀелхьардоккхуш ву хьо бара, кхетий. Ахь ца бара, ну, хьан эскаро боху иза, ахь персонально хьан ца бора. Хьо буьйсанна хьан ягӀара хьо Делан мостагӀа. Хьо суна ницкъ боцучу хенахь хьан хьежара хьо дуй. Хьан стальной сар беттайта хан ярий суна девятка, дегӀах хьерчабеш дуй. Это не забыл, Гилаев личный охранера ву, ма чӀогӀа узамаш доккху бохуш. Ахь со чу такхавехьара бохуш, со камера чу текхавойта хан дицъелла яц суна, кхетий? Иццел яц. Хечу йо, кхетий, Путин хечу йо. Тахана со мила ву хӀун ду ца хууш, ас аьлла шуьга, хӀай уммат сиха ма ло аьлла дуй, доцуш ма дийца аьлла. Со къуьйсуш Европехь, со гӀеве гӀерташ вара, со ве гӀерташ, со ве гӀерташ, соьх паспорт цхьа позитив йоккху, вукху гражданство йоккху. Важа шуьца программа тӀехь вуьду, вукху зуда аьлла, важа маре вуьду. Со шу цхьа а вевзаш вац шуна дуй. Харцонаш юьйцуш суна дуй, доцуш дуьйцуш. Цхьамма а ца баха, со тахана ГРУшник, ФСБшник, со Кадыровца хилча, катарехь Яндарбиев вийна волу ши ГРУшник санна, Герой России аьлла, прямо аэропортехь дӀавига ма везара со гӀазкхаша. ХӀунда ца вигира со дӀа, шайн воцу дела? Ва ма вац со церан. Паспорташ дахлой хаьа шуна, ахчанаш хилча, ахчанаш хилча, паспорт дахлой хаьа шуна. Харцонаш ма юьйцу аша дуй. АллахӀ Дала ма боху шен сийлахь Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ГӀа де доьжна долу гӀано чӀир йоьдуш де ма ду вайн де дохуш, доцуш ма дийца дуй, ма дийца. Тахана ас Кадыровна ас динчул зедина къонахой дац шу, со вуьйцуш верг цхьаъ, сан дегӀаца йолчул чо йолуш дац шу, кхетий шу, суна гинчун хила хало гина дац шу. Тахана суна харцо мел юьйцуш верг, дика ду, Кадыровна дуьхьал ду-кх шу, гӀазкхашна дуьхьал ду-кх шу дуй, ша къонах волчо, ша таг волчо, ас кхо-виъ кӀант вуьйцур вац ас Европехь луьйш волу. Чевнаш хилла къонахой буьйцур бац ас, шайн дегӀах могушаллаш галйолу болу, шуьга ала хӀума дац, харцо ца юьйцуш болу. Эладитанаш юьйцуш йолу хечеш, шайн юьхь гойтуш декъа мел, Facebook, Twitter чу нехан суьрташ хӀиттийна Рамзан Кадыров вен веза, ваккха веза. Хьан дуьйла вей вай иза, ваккхий вай иза? ТӀом бей вай цуьнца? Валлахь, дац шу, дан къонахой ма дац шу дуй. Ткъа доцург ма дийца стагана, харцонаш ма йийца. Оцу Кадыров боху Делан мостагӀчо оцу Хос-Юртахь къонахой буй, цо цу чохь тӀама ца лелла къонахой, бел етташ бойуш гина ву со, хетий, чуьра ара а бо, мела цӀий дуй, цергаш морзалц бух йолуш яьлла ву со. Хетий? Сан сайн мӀара ю Кадыровс цу неӀара юккъе йоьллина дона, тоьхна хьадаьккхина. ТӀаккха доцурш ца дуьйцуш, харцонаш ца юьйцуш, йоцу цӀе кхолла а ца эцаш адаман дуй. ТӀаккха суна йоцу цӀе ша кхоллалур яц шуна дуй. Тахана цхьана дас ца боху, вай сихлой те хӀай уммат дуй. Вай леллачохь лелла а вац, и леллачохь лелла вай дац, ца боху цхьамма дуй. Шайн хӀун ду шуна, иншааллахӀ. АллахӀ ву шуна массаьрга чӀир оьцург, чӀир йоькъург дуй, сагатдеш дац вай. Тахана соьца гамо йолчо дуй, АллахӀ Дала шайн, иншааллахӀ, сан кху чу дӀакхалха а ца веш со аравалахь, соьца дега листа дуй. Тахана шу бераш дайнаш буй, шу бераша ахча хьаэцнарш. Цхьаъ ши волуш ву шуна сан чохь. Ихние имена будут озвучены, иншааллахӀ. Шуна гена бац шуна, шуна юкъахь бу шуна и нах дуй. Кхетий шуна? ВаллахӀи, бу-кх. Болуш бу шуна и нах. За грузинское событие ахча хьаэцна нах болуш бу шуна. Так называемый жамаӀат юкъахь нах бу шуна уьш. Кхетий шу? Со хьалха дӀа чу а теттина ду, бераш со хьалха чу а теттина ахча хьаэцнарш бу шуна. Цхьаъ шиъ дӀакхелхина, но церан цӀераш а вай хӀуманаш шен заманчу гучудер ду умматана. Кхетий шу? Ас цундела эр ду со, нохчий аьлла со дехьа. Ма дийца хьашт доцург. Сан дӀайоьдучу суд хезаш ма яра шуна. Законно избранный паччахь Рамзан Кадыров ву, тхо террористашна дуьхьал кхеттина дуй. Со ма вац террорист дуй. Террорист ма вац со дуй. Террорист Рамзан Кадыров дуй. Сан йиша хьийзийнарг, со хьийзийнарг, эзаршкахь кегий нах байина волу Рамзан Кадыров ву террорист. Путин ву, кхетий хьо? Тахана сан ФСБ-хьаьжа Кадыров, Путин хечи муха олу ас дуй, кхетий хьо? Доцурш ма дийца суна дуй. Соьга юьхь дуьхьал дан, къамел дан борш воцчо соьга дуьхьаш ма де къамел. Нохчий Ӏад Ӏе дуй. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи дац шу дуй. Facebook чу, Twitter чу несуьйтуш хӀиттина къамел деш деш къонахой ма дац шу дуй. Ма дийца доцурш дуй. Пайхамара аьлла шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Война — это хитрость, и вы хитрите с кафирами, с мунафиками». Суна доцурш ма дийца дуй, ма дийца, субхьаналлахӀ, дуй. Соьга дийца луш волчу сан ха АллахӀа араяккхахь. Со любойчун дуй, Рамзан Кадыров хеча, Путин хеча, цуьнца йолу хечеш борш боцу, нах боцу, нах боцуш. Со хилла вац шуна дуй. Ма дийца хьашт доцург.